Bogor, Jawa Barat. Kita dengarkan pernyataan dari Presiden Joko Widodo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudara sebangsa setanah air. Ladies and gentlemen of the countrymen Pagi and tadi saya telah homeland. memimpin rapat terbatas This secara morning, virtual I lead the limited tentang Undang-Undang Cipta Kerja Law meeting virtually with the government and also the governor. Dalam undang-undang tersebut terdapat There 11 are klaster 11 yang secara clusters umum in that regulation, bertujuan which untuk is melakukan reformasi generally struktural proposed to dan do a structural mempercepat reform transformasi and ekonomi. triggering the transform Adapun of klaster economic. tersebut adalah And the urusan cluster is penyederhanaan perizinan, urusan simplification persyaratan on investasi, investment urusan requirement to be ketenagakerjaan, licensed, urusan pengadaan employment, lahan, land urusan kemudahan acquisition, berusaha, urusan business, dukungan riset dan inovasi, research and urusan innovations, administrasi pemerintahan, government urusan administrations, pengenaan sanksi, urusan punishment, kemudahan pemberdayaan dan perlindungan empowerment, and UMKM, protections urusan on investasi dan UMKM, proyek pemerintah, investment and serta government urusan project kawasan and ekonomi. economical area. Dalam rapat terbatas tersebut, saya In that tegaskan meeting, mengapa kita I membutuhkan point out Undang-Undang why Cipta Kerja. do we need this Cipta Kerja law. Setiap First, tahun ada sekitar every 2,9 year juta there are penduduk usia kerja 2.9 baru, million anak muda new yang productive masuk ke pasar age kerja, joining sehingga job kebutuhan market, atas lapangan kerja so baru that the sangat-sangat new mendesak. jobs being needed. Apalagi di tengah pandemi, Moreover, in this terdapat pandemic, kurang lebih we 6,9 have about juta pengangguran dan 6.9 million 3,5 juta unemployment pekerja and terdampak pandemi 3.5 COVID-19. million workers affected by the COVID-19. Sebanyak 87% And about dari total penduduk bekerja 87% memiliki of tingkat our pendidikan workers are setingkat having a SMA ke high bawah, school di mana education 39% level to unders berpendidikan sekolah and dasar, 39% from the perlu elementary school. mendorong penciptaan So lapangan that kerja need baru, support khususnya to make di new sektor jobs, padat especially karya. in the labor Jadi, intensive sector. Undang-Undang Cipta Kerja bertujuan So, untuk Cipta Kerja Law menyediakan purpose lapangan to kerja provide as sebanyak-banyaknya many as it bagi can para to make pencari new kerja jobs for the serta job seeker, para also pengangguran. the unemployment. Kedua, dengan Second, Undang-Undang Cipta Kerja akan memudahkan masyarakat, Cipta Kerja Law khususnya will make usaha the mikro people kecil, easily to untuk run membuka their usaha new baru. business. Regulasi yang tumpang tindih dan The prosedur yang overlapping rumit regulation and complicated procedures will be perizinan shortened. usaha untuk Business usaha mikro kecil license for UMK micro tidak business diperlukan is lagi. no more needed Hanya pendaftaran saja. and just need to be Sangat registered. So simple. Pembentukan PT atau perseroan terbatas Forming juga the limited dipermudah. company Tidak or ada PT lagi is pembatasan easier modal and minimum. no more minimum equity. Pembentukan koperasi juga And forming dipermudah. the cooperation Jumlahnya hanya is 9 also orang saja. easier with 9 Koperasi persons. sudah bisa The, dibentuk. the cooperative Kita can be harapkan akan formed. semakin And we banyak hope koperasi there will di be tanah more air. cooperative in our homeland. UMK, usaha mikro kecil yang bergerak UMK di sektor or micro makanan dan business minuman, in food and beverage sector sertifikasi will be halalnya paid by the dibiayai government pemerintah. for the halal Artinya certification, gratis. which is free. Izin kapal nelayan penangkap ikan For misalnya example, hanya ke fishing unit kerja vessel Kementerian KKP fishermen saja. just need to apply to the Sebelumnya unit harus of mengajukan Marine ke Kementerian and KKP, Fisheries Ministry, Kementerian which is Perhubungan dan before also need to instansi-instansi yang apply lain. to Ministry Sekarang ini of cukup Transportation dari unit and some di other Kementerian agency, KKP but saja. now it's just Marine and Fisheries Ketiga, Ministry. Undang-undang Third, Cipta Kerja ini akan this mendukung Cipta upaya Kerja Law pencegahan will dan support pemberantasan korupsi. the undertaking Ini of jelas corruption, which karena dengan clear because menyederhanakan, simplifying, dengan memotong, shortening, dengan mengintegrasikan integrating ke dalam the perizinan system secara to elektronik, electronical will maka pungutan erase liar, the pungli illegal dapat fees. dihilangkan. Namun, saya melihat But adanya unjuk I rasa see the penolakan Undang-Undang movement Cipta to Kerja reject
Cipta Kerja law pada that dilatar caused belakangi oleh by the disinformasi mengenai disinformations of substansi the dari substance undang-undang ini dan from this hoax law di and media hoax sosial. in the social media. Saya ambil contoh, ada I take informasi an yang menyebut example tentang that said penghapusan about UMP, raising the upah minimum provincial provinsi, minimum salaries UMK, or upah UMP, minimum kota Regency kabupaten, or city minimum salaries UMSP, or upah UMK, minimum provincial sektoral sectoral provinsi. salaries or Hal ini tidak benar, UMSP, which is karena not true, faktanya upah because minimum the fact regional that UMR the tetap ada. region minimum salaries is still there. Ada juga yang Any menyebutkan site bahwa that upah minimum dihitung minimum per jam. salaries count per Ini hours, juga which tidak benar. are also Tidak ada not true. perubahan dengan sistem yang The sekarang. system is not changed Upah compared bisa to dihitung now. berdasarkan waktu The dan salaries berdasarkan can be hasil. counted in time or outcome based. Kemudian adanya kabar yang menyebutkan bahwa And semua then cuti, also spread cuti news sakit, that all cuti kind of kawinan, break cuti tanam, is cuti being erased, baptis, include cuti married, kematian, cuti sick, melahirkan, circumcision, dihapuskan baptism, pass dan away, and tidak ada births, kompensasinya. and without Saya tegaskan compensation. juga ini tidak benar. I Hak confirm cuti it is not tetap true, ada dan and all dijamin. kind of break is still there and Kemudian guaranteed. apakah perusahaan And then bisa about mem-PHK kapanpun secara self-layoff sepihak? on the Ini company juga at any tidak time benar. is not Yang true. benar, perusahaan The tidak truth bisa is mem-PHK company secara cannot lay sepihak. off their employee by themselves. Kemudian juga pertanyaan mengenai benarkah jaminan And the sosial next dan questions about kesejahteraan the lainnya trueness hilang. of the social and Yang welfare benar, insurance jaminan erased. sosial tetap ada. The truth is social insurance is still exists. Yang juga sering diberitakan tidak benar adalah mengenai dihapusnya The AMDA, thing that openly informed analisis wrong mengenai is the dampak deletions lingkungan. of the environmental impact Itu assessment juga or tidak AMDAL. benar. It is AMDAL also tetap not ada. true. Bagi AMDAL is industri still besar there. harus studi AMDAL yang ketat. For big company, Tetapi they bagi have to UMKM research lebih AMDAL strictly, ditekankan pada but for pendampingan dan UMKM, pengawasan. is more likely being assistance and supervision. Ada juga berita mengenai undang-undang Cipta Kerja Also, ini mendorong this Cipta Kerja komersialisasi law will pendidikan. support the Ini juga tidak commercialization of education, which Karena is yang not diatur true, hanyalah pendidikan because formal it di just kawasan control ekonomi khusus formal di education KEK. in a specific Sedangkan perizinan economical pendidikan tidak area. diatur di But dalam the Undang-Undang permission Cipta of Kerja ini. education is not Apalagi regulated in this perizinan Cipta untuk pendidikan Kerja di law. pondok Moreover, pesantren for boarding itu tidak school that diatur never sama sekali regulated dalam in Undang-Undang Cipta Cipta Kerja Kerja ini. law. Dan aturannya yang And selama ini today's ada the tetap regulation berlaku. is still exists. Kemudian diberitakan bahwa keberadaan bank tanah. And the news about the existence Bank of tanah ini Bank diperlukan Tanah. untuk menjamin kepentingan umum, kepentingan sosial, It is kepentingan important which pembangunan meant for nasional, the public and social pemerataan interest, ekonomi dan national konsolidasi building, lahan, serta economic reforma equalizations, agraria. and land Ini consolidations sangat penting and untuk agrarian menjamin reform. akses masyarakat terhadap It is important kepemilikan to tanah, support the people to kepemilikan access lahan. land Dan kita ownership selama ini because we tidak never memiliki have bank it tanah. for a long time. Saya tegaskan juga bahwa I also Undang-Undang Cipta point Kerja out ini that this tidak Cipta Kerja law melakukan is never recent resentralisasi kewenangan dari authority pemerintah daerah to ke the pemerintah regional pusat. government to the Tidak central ada. government. Perizinan berusaha dan The pengawasannya tetap permission and dilakukan oleh supervision is pemerintah always daerah in sesuai control dengan by the NSPK, regional norma, government standar, and refer prosedur, dan to the standard kriteria procedure, norm, and yang criteria ditetapkan or pemerintah pusat. NSPK Ini have agar been dapat appointed by the tercipta central standar pelayanan government. yang baik di For the seluruh daerah better standard dan services penetapan in all NSPK area ini and the dapat appointed of nanti this akan regulation diatur di will dalam be set PP atau peraturan in the pemerintah. government regulation or PP. Selain itu, kewenangan perizinan untuk Beside of non-perizinan that, berusaha the tetap ada authority di of the permission Pemda, still sehingga on the tidak Pemda. ada perubahan. So Bahkan there kita is no melakukan change, but penyederhanaan, just simplifying melakukan and standarisasi jenis shortening dan kind prosedur berusaha and di procedure daerah. standard in the Dan regions. perizinan berusaha di daerah diberikan And the batas permission waktu. of Ini establishing yang business penting di in sini. region is Jadi limited ada by time, service which is level of important. So there agreement. will be
service level Permohonan of agreement. perizinan dianggap disetujui Application bila of permission batas will waktu be telah agreed terlewati. when the time limit is over. Saya perlu tegaskan pula bahwa Undang-Undang I Cipta Kerja also ini have to point memerlukan out banyak that this sekali Cipta peraturan Kerja pemerintah law atau need PP more dan government regulations peraturan or presiden PP atau and Perpres. President's Jadi setelah regulation ini or akan muncul PP dan Perpres. Perpres So yang after this, akan kita there will selesaikan be PP and paling lambat 3 Perpres bulan setelah will be diundangkan. done no later than Kita 3 months pemerintah after being membuka settled. dan mengundang We, masukan-masukan as the dari government, masyarakat are opening and dan masih inviting terbuka every input usulan-usulan dan from the masukan dari people and daerah-daerah. still open for the regions to give Pemerintah their input. berkeyakinan melalui Undang-Undang Cipta Kerja By ini this jutaan regulation, pekerja we dapat as the memperbaiki government kehidupannya believe dan there will be juga more jobs for the penghidupan bagi betterment keluarga of our mereka. people and their family. Dan kalau masih ada, And if there jika masih any ada kind of ketidakpuasan unsatisfied terhadap Undang-Undang Cipta on Kerja this ini, Cipta Kerja law, silahkan mengajukan then uji please submit materi this law atau to the judicial review Constitutional Court melalui MK, or Mahkamah MK for the Konstitusi. judicial review. Sistem ketatanegaraan kita memang Our country's mengatakan system seperti did itu. say like Jadi, that. kalau masih ada So, yang tidak puas dan if menolak, it is still silakan their diajukan uji materi ke unsatisfied MK. act and rejection, please do Saya the rasa itu judicial yang review bisa saya to the sampaikan pada MK. kesempatan yang baik ini. I think that's all I can say for this time. Terima kasih. Thank you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu dia, Saudara.